Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, ară anei, hlăk kluôm ala truh gưl rŭ mkra ƀuôn sang mrâo hŏng dŭm mta bruă phŭn anăn lĕ, hlue ngă tŭ dưn klei mlih mrâo bruă lŏ hma pla mjing, mđĭ kyar bruă dŭm mkra ti krĭng ngă lŏ hma ƀrư̆ ktang kjăp, tŭ dưn. Leh anăn pioh mđĭ mlar boh tŭ dưn mơ̆ng hdră bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, boh nik gơ̆ hlăm krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Mđĭ ktang boh nik gơ̆ knơ̆ng bruă đảng čar Kon Tum mâo leh hdră kčah mrô 12, kơ mđĭ ktang bruă gĭt gai mơ̆ng dŭm gưl knơ̆ng dhar bruă, pioh rŭ mkra alŭ wăl ƀuôn sang mrâo ti krĭng mnuih djuê ƀiă hlăm čar. Hŏng klei čoh čuăn truh thŭn 2025, kluôm čar mâo êbeh 50 kdrêč êtuh ênoh alŭ lang krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo, đru mguôp mkra mđĭ klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana hlăm čar. Kyua hlue ngă jăk tŭ dưn hdră bruă knŭk kna kơ rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, snăn klei hdĭp mnuih ƀuôn sang mâo klei mlih. Pưk sang lăn klông ƀuôn sang krĭng ngă lŏ hma hlăm čar Kon Tum ƀrư̆ đĭ kyar. Truh ară anei, kluôm čar mâo 35 xã djŏ klei čuăn ƀuôn sang mrâo, truh 41 kdrêč êtuh ênoh xã hlăm čar. Ƀiădah, leh ksiêm dlăng, bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ka mtăp mđơr plah wah dŭm krĭng. Ti dŭm alŭ lang mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, pưk sang lăn klông bruă dŭm mkra klei hdĭp mda, anôk ala wăl riêng gah ka mtăp mđơr. Bruă rŭ mkra wăl ƀuôn adôk ngă tui si khăp. Klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang krĭng mnuih djuê ƀiă adôk lu klei dleh dlan. Gŏ êsei ƀuôn knap mnuih djuê ƀiă adôk lu. Hiện nay thì Ủy ban Mặt trận thành phố thì cũng đang rà soát các cái chỉ tiêu. Ară anei, knơ̆ng bruă mặt trận ƀuôn prŏng hlăk ksiêm dlăng dŭm klei čuăn, pioh mtrŭt mjhar hlue ngă klei mjhar hlăm wưng ti anăp, mbĭt anăn gĭt gai mặt trận, êpul êya dŭm xã alŭ iêu mthưr, ktrâo mblang kơ dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hlăm krĭng, mtrŭt mjhar hlue ngă bruă, mlih mrâo mnơ̆ng pla, ngă yua mnêč mrâo bruă mrâo, mkŏ mjing dŭm klei bi hmô mđĭ kyar bruă knuă, mrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, rồi ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, triển khai thực hiện các cái mô hình phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững. Xã Tân Lập, kdrêč Kon Rei, khăt dah xã leh yap ƀuôn sang mrâo kdlưn đĭ tal êlâo mơ̆ng čar Kon Tum. Ƀiădah ară anei ti dŭm alŭ lang mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, klei hdĭp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang adôk dleh knap. Msĕ si ti alŭ 6 mâo êbeh 80 gŏ êsei, hlăm anăn mâo 12 gŏ êsei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Snăn jih 12 gŏ êsei anei adôk dleh knap. Đa số dân ở đây Lu mnuih ƀuôn sang ti anei knŏng pla hbei leh anăn pla mdiê lŏ. Bi pla kphê ksu ka mâo mnuih pla ôh. Kyuadah amâo mâo prăk bi liê kơ bruă. Kinh tế cũng khó khăn. Thì trong thôn 6 là có khoảng tám mươi mấy hộ, nhưng mà là Hlăm alŭ 6 mâo giăm 80 boh gŏ êsei. Ƀiădah mâo 12 gŏ êsei mnuih djuê ƀiă ƀuôn knap. Bi mnuih Yuăn mâo dŭm boh gŏ êsei adôk dleh knap. Klă êdi bi hmăng knŭk kna đru brei msĕ si mnơ̆ng pla sui hruê, ksu, pioh ba pla, bi ară anei adôk dleh knap êdi. Cao su, đồ cây trồng để mình phát triển hơn. Cho bây giờ đang gặp khó khăn. Xã Diễn Bình, kdriêk Đăk Tô, ngă ruê rup mkra ƀuôn sang mrâo mơ̆ng thŭn 2015. Leh anăn hlăk gĭr ktưn pia mâo yap ƀuôn sang mrâo kdlưn đĭ. Ƀiădah ară anei, hŏng klei amâo mâo dưi krơ̆ng kjăp dŭm klei čuăn yuôm bhăn. Hlăm ênoh anăn, mâo klei čuăn kơ bruă êa drao. Kyuadah ênoh mnuih ƀuôn sang blei hră khăm drao hroh hmar hlăm dŭm thŭn giăm anei. Trước kia thì nhà nước được hỗ trợ 100%. Êlâo dih knŭk kna đru 100 kdrêč êtuh kơ mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă mâo hră khăm drao. Bi ară anei jih ruê leh hdră bruă đru, snăn mnuih ƀuôn sang tự nao blei. Ƀiădah bi ti anei lĕ, hlăm sa boh gŏ êsei mâo kjuh sapăn đa dua păn truh 10 čô mnuih, snăn arăng gơ̆ amâo mâo dưi blei ôh. Người ta không có khả năng người ta mua. Mơ̆ng klei lač ti dlông anăn, pia mđĭ ktang hlăm klei hluê ngă hdră bruă rup mkra ƀuôn sang mrâo, mđĭ mlar boh tŭ dưn leh mâo ba wĭt. Tal êlâo hlăm klei hluê ngă hdră kčah mrô 8 mơ̆ng Ban Thường vụ knơ̆ng bruă Đảng čar Kon Tum kơ hluê ngă klei mtrŭt mjhar, mlih mrâo knhuah mĭn mnêč ngă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, đru kơ mnuih djuê ƀiă gĭr ktưn tlaih ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Hruê 18 mlan 2 thŭn 2022, knơ̆ng bruă Đảng čar mâo hdră kčah mrô 12 kơ mđĭ ktang klei gĭt gai mơ̆ng dŭm gưl knơ̆ng bruă hŏng bruă rup mkra alŭ lang ƀuôn mrâo ti krĭng mnuih djuê ƀiă. Klei čoh čuăn anăn lĕ, truh thŭn 2025, čar Kon Tum mâo mơ̆ng 50 kdrêč êtuh kơ dlông ênoh alŭ lang krĭng mnuih djuê ƀiă yap ƀuôn sang mrâo. Thì mặt trận xã cũng đã về địa phương. Mặt trận xã trŭn nao hnah gŭ, leh anăn ksiêm dlăng jih dŭm klei čuăn hlăm krĭng. Mâo hrăm ar mơĭt kơ dhar bruă mặt trận dŭm wăl ƀuôn leh anăn ksiêm dlăng dŭm klei bi hmô leh mkŏ mjing. Leh anăn mtrŭt mjhar hlue ngă klei iêu lač mnuih ƀuôn sang kreh thâo gưl êlâo. Mơ̆ng anăn, thâo hĭn klei dôk bi hmăng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, pioh akâo knơ̆ng bruă kơ dlông, mkŏ mjing klei bi hmô čiăng kơ djŏ guôp. Cái mô hình mà cần xây dựng. Pioh hlue ngă hdră kčah 12 mơ̆ng Ban Thường vụ knơ̆ng bruă đảng čar ñu kmah hlăm klei hdĭp mda. Mrâo anei, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa čar mâo hdră kčah kơ klei čuăn alŭ lăng ƀuôn sang mrâo ti krĭng mnuih djuê ƀiă, gưl thŭn 2022, 2025, hŏng 10 klei čuăn klă sĭt. Mbĭt anăn, gĭt gai dŭm knơ̆ng dhar bruă, dŭm kdriêk ƀuôn prŏng mtrŭt ktang bruă iêu mthưr, hlue ngă tŭ dưn dŭm mta bruă kčah jao, mnêč msir mkra mơ̆ng hdră kčah leh mtrŭn. Hlăm anăn, gưl čar ruah sa alŭ lăng, hlăm sa kdriêk ƀuôn prŏng ruah sa alŭ lăng, leh anăn sa xã ruah sa alŭ lăng. Pioh mtrŭt mjhar hlue ngă klei bi hmô êlâo. Êdei anăn bi mlar tar kluôm. Hlăm klei hlue ngă, bơni gơ̆ mđing kơ bruă gĭt gai, ktrâo lač mơ̆ng dŭm gưl knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, leh anăn hlue ngă dŭm êpul êya bruă kđi čar hnah gŭ. Mâo klei bhăn jao bruă klă sĭt, bi mguôp hŏng bruă mơ̆ng mnuih bhăn jao păn kŏ hŏng dŭm boh tŭ dưn bruă leh jao. Hlăm klei hlue ngă, bi mguôp hdră kčah 12 hŏng klei mjhar, mlih mrâo knhuah mĭn mnêč ngă bruă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, đru kơ mnuih djuê ƀiă gĭr ktưn hgao klei dleh knap rơ̆ng kjăp. Hŏng hdră kčah 13 mơ̆ng Ban Thường vụ knơ̆ng bruă đảng čar, kơ mđĭ ktang klei gĭt gai iêu mthưr mnuih ƀuôn sang phưi lui hĕ klei bhiăn hđăp hđê amâo mâo guôp. Mơ̆ng anăn, kñăm mtrŭt ai tiê, ktang kjăp hlăm klei hgŭm guôp, thâo bi đru mbĭt, thâo gĭr ktưn mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng. Dŭm mta bruă hdră kčah mtrŭn hlăk mâo dŭm knơ̆ng dhar bruă dŭm krĭng jêč ruăt hlue ngă, mbĭt hŏng hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn, rŭ mkra ƀuôn sang mrâo thŭn 2022. Thì cái công tác giảm nghèo đối với người đồng bào dân tộc á, Bruă mrâo ƀơ̆ng knap hŏng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, snăn drei mđing kơ klei dŭ ƀơ̆ng mơ̆ng digơ̆, bơni gơ̆ êngao kơ sang dôk klei hdĭp mda, lŏ tĭng kă kơ êlan hdră mkŏ mjing bruă knuă hlăm wưng êgao. Snăn, să bi kƀĭn kơ bruă đru mlŏ hma pla mjing, bơni gơ̆ ngăn prăk đru blei mô̆ ana mđai, blei đei mjeh. Snăn, să hrui mguôp ngăn prăk đru mnuih ƀuôn knap, pioh đru kơ digơ̆, pioh digơ̆ mâo ai ktang gĭr ktưn tlaih ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Có một cái nguồn lực mạnh hơn để đẩy mạnh công tác giảm nghèo. Să Alŭ mâo ruah ngă phŭn hlăm bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ti să Dak Bla ƀuôn prŏng Kon Tum. Kha hlăm brô ƀiă hruê leh anăn adôk lu klei dleh dlan. Ƀiădah truh ară anei, Alŭ Kon mơ̆ng anei kơ tu sa. Ngă ruĕ 10 klei čuăn alŭ lăng ƀuôn sang mrâo. Pioh mkŏ mjing êlan hdră hlue ngă. Hlăm anăn, kƀĭn kơ bruă iêu mthưr dŭm pgôi êsei mlih mrâo knhuah mĭn mnêč ngă, pioh mđĭ ênoh ba wĭt kơ dŭm pgôi êsei mnuih ƀuôn sang. Thực hiện thì chi bộ và các ban ngành đoàn Hlue ngă bruă chi bộ leh anăn dŭm dhar bruă êpul êya bi kƀĭn trông čhai êlan hdră ngă êlâo. Leh anăn mbĭt hŏng dŭm pgôi êsei mnuih ƀuôn sang. Bơni gơ̆, dŭm pgôi êsei kdlưn đĭ, mra ba wĭt boh tŭ dưn sĭt mtrŭt mjhar hlue ngă. Bi êdei dih, sĭt leh tŭ jing, mra bi mlar kơ mnuih ƀuôn sang bi tui hlue ngă. Sẽ mở rộng cho bà con nhân dân để cùng làm theo. 13 hlăm ênoh 13 alŭ mơ̆ng să Dak Bla mâo sơăi lăng mnuih djuê ƀiă, êbeh 70% ênoh mnuih hlăm să. Khă bruă dŭm mkra klei hdĭp mda knhuah bhiăn hdĭp. Hdră mnêč mă bruă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang adôk lu klei kƀah êwư. Ƀiădah knuă druh, mnuih ƀuôn sang să Dak Bla gĭr ktưn hgao klei dleh dlan, ngă ruĕ rŭ mkra ƀuôn sang mrâo thŭn 2022. Thì qua các cái nội dung tuyên truyền đó thì cũng đưa cho bà con Mơ̆ng dŭm klei kƀĭn iêu mthưr hưn mdah leh kơ mnuih ƀuôn sang ƀuh dŭm gru mngač, hdră mnêč dŭ ƀơ̆ng pioh tlaih ƀuôn knap. Amâo mâo mkă ôh mơ̆ng anôk mkăn, gơ̆ mâo leh hlăm alŭ hlăm să pô. Lu mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng kreh thâo msĕ si Amiêt A Čêm, Amiêt A Vinh, mâo ênoh ba wĭt đĭ. Mơ̆ng anăn, klei thâo kơ mnuih ƀuôn sang mâo klei mlih. Thì nhận thức của bà con cũng có sự thay đổi rất là rõ rệt. Čiăng kơ gôi êsei ƀuôn knap, jĕ ƀuôn knap, gĭr ktưn mkra mđĭ bruă dŭm mkra. Dŭm să Alŭ mtrŭt ktang bruă iêu mthưr. Đru mnuih ƀuôn sang thâo săng dŭm hdră mnêč, hdră bruă đru kơ mnuih ƀuôn knap, jĕ ƀuôn knap. Mơ̆ng anăn, đru gôi êsei ƀuôn knap, jĕ ƀuôn knap, mlih mrâo hdră mnêč mă bruă, ngă yua mnêč mrâo hơêč kjăp klei hdĭp mda. Thường xuyên tuyên truyền cho bà con nhân dân biết Nanao Khăm Trŭt Mčhar iêu lač kơ mnuih ƀuôn sang dŭm êlan hdră kčah mtrŭn mơ̆ng Đảng, knŭk kna đru kơ mnuih ƀuôn knap leh anăn hruê kƀĭn ngăn prăk, pia đru mnuih ƀuôn knap mâo prăk pia rông mnơ̆ng leh anăn pla mjing. Mbĭt anăn ktrâo mnêč mă bruă mrâo pioh kơ digơ̆ pla mjing rông mnơ̆ng đĭ lar, mđĭ ênoh ba wĭt kơ gŏ êsei mnuih ƀuôn sang. Có thu nhập cao hơn. Êngao kơ dŭm hdră bruă mơ̆ng trung ương, mơ̆ng čar, ƀuôn prŏng Kon Tum lŏ mđing Trŭt Mčhar dŭm êlan hdră mrŏ ƀuôn knap krĭng mnuih djuê ƀiă. Êngao kơ anăn, ƀuôn prŏng Kon Tum kƀĭn kơ bruă msir mkra dŭm klei mâo klă sĭt, đru kơ dŭm êpul mnuih gĭr ktưn tlaih ƀuôn knap, kƀĭn rŭ mkra pưk sang ală ƀuôn djŏ si klei đĭ kyar hlăm krĭng. Kyua Mtrŭt Mčhar hlue ngă dŭm hdră mnêč ngăn prăk đru gưl thŭn 2016, 2021, ƀuôn prŏng Kon Tum mrŏ êbeh 1700 gŏ êsei ƀuôn knap. Hnơ̆ng mrŏ mrô puăng kơ ênoh gŏ êsei ƀuôn knap giăm 101 thŭn. Truh jih thŭn 2021, ênoh gŏ êsei ƀuôn knap hlăm ƀuôn prŏng Kon Tum adôk gŭ 200. Boh tŭ dưn anei jing leh klei tŭ yuôm êdi, bi mñă klă nik klei gĭr ktưn mơ̆ng Đảng bộ leh anăn mnuih ƀuôn sang ƀuôn prŏng hlăm bruă mrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Thành phố sẽ tham mưu cho thành ủy ban hành cái nghị quyết. Ƀuôn prŏng mra hưn mthâo knơ̆ng bruă Đảng ƀuôn prŏng kčah hdră mtrŭn mđĭ ktang klei gĭt gai mơ̆ng Đảng hŏng bruă mrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp hlăm ƀuôn prŏng gưl thŭn 2021, 2025. Hlăm anăn mđing kơ bruă mrŏ ƀuôn knap ti krĭng mnuih djuê ƀiă. Leh anăn mkŏ mjing knơ̆ng gĭt gai hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn gưl mrâo. Chỉ đạo, triển khai, kiểm tra việc thực hiện. Hluê si klei čuăn lŭ lăng ƀuôn sang mrâo ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hlăm čar Kon Tum gưl thŭn 2022, 2025, mrâo kčah mtrŭn 10 klei čuăn. Hlăm anăn, êngao kơ dŭm klei čuăn rŭ mkra pưk sang ală ƀuôn krơ̆ng kjăp klei čiăng kơ mnuih ƀuôn sang hlue klei čuăn să ƀuôn sang mrâo. Dŭm klei čuăn kơ sang dôk, ênoh ba wĭt, ênoh gŏ êsei ƀuôn knap, hâo hưn dhar kreh, leh anăn klei êđăp ênang ƀuôn sang mâo bi mbŏ čiăng kơ djŏ guôp hŏng mdê krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă.